Kamu pasti bisa. I ada di belakang you. You ada di belakang I. You and me belakang-belakangan. Oh yes, I love you. Remember love love me. Kita love lovean dah. Pokoknya together. I love you. Mwah. I love you. Mwah. Ya, Fatih berangkat dulu ya. Iwan juga, Nya. Assalamualaikum. Eh, Tet, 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 Tet. Tunggu. Nyanya jangan ditinggalin. Nya, ya mau ngapain dandan begitu? Nya kan mau ikut ke sekolahan you. Di sekolahan you itu kan banyak bule-bule. Jadi Nya dandannya kayak bule. Terserahnya aja deh. Yaudah, Nya, ini kan udah telat. Mendingan kita naik ojek aja yuk, Nya. Apa? Naik ojek? Nih, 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 nih. Musim hujan begini, becek-becek, Nya disuruh naik ojek. Nanti dandanan Nya jadi lecet. Mendingan kita naik becak aja yuk. Yuk. Nya, Nya, Dina berangkat dulu. Nya, Nya mau kemana, Nya? Ya elah, lu kayak kagak tahu aja, Din. Nya kan pengen ke sekolahan lu. Pengen ketemu David Bolam. Nya, Nya pergi sendiri aja ya. Dina malu banget, Nya, ya. Lu bagaimana sih, Din? Nya udah dandan-dandan cakep begini. Hah, cakep? Siapa bilang, Nya? Nya tuh kayak ondel-ondel hidup, Nya. Ih, udah, Nya, Dina mau pergi. Ondel-ondel? Masa iya sih? Ah, biarin aja, ondel-ondel. Yang penting kan ketemu David Bolam. Oke kan? Bersedia? 1, 2, 3. Tuh kan, mending nih lomba cepet-cepet selesain aja deh. Daripada kita makin tambah malu, ya kan? Iya. Iya. Come on, Wati. Kamu pasti bisa. I ada di belakang you. You ada di belakang I. You and me belakang-belakangan. Oh yes! I love you. Mwah. Waduh, mana pelatihnya? Si David bolang. Gue udah gemes pengen ngeliat tampangnya tuh, yang bule-bule entuh. Mana? Iya, kok kagak kelihatan? Oke, no problem. Let's go. Wah. Si bolang. Hello, hello. Never mind, never mind. It's okay, okay. Let's go. Ya, elah. Gue didandan-dandan cakep begini, ngepang-ngepang. Kita pikir kayak bagaimana pelatihnya. Orang bule kaya gitu. Kagak taunya kita. Iya, gue nyesel gue udah dandan kayak ala-ala bule begini. Gue kirain emang bule beneran. Iya, ternyata yang gue temuin kayak begitu. Buat lu aja deh tuh. Ya, gue ikhlas, bener gue ikhlas. Gue mundurin dah dari persaingan, gue ikhlas bener tuh buat lu. Baiklah, anak-anak, sebagai puncak pertandingan persahabatan ini, mari kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah untuk... Tunggu! Sebelum bertanding, Wati mau minta sesuatu buat teman-teman yang ada di sini. Apa itu, Wat? Teman-teman, ayo kita nyanyikan lagu kebangsaan kita. Indonesia, tanah airku, tanahku padaku. Senanglah aku berdiri jadi aku ibu. Indonesia, kebangsaanku, bangsa tanah air. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka! Merdeka! Kita harus bangga jadi bangsa Indonesia ya. Jangan kalah sama orang bule. Biarpun kita makan nasi sama jengkol, tapi otak harus tetap jempol ya. Iya, betul. Kita kudu bangga sama tradisi bangsa sendiri. Jangan sok niru-niru.